te Isor laga morom salam janai di ase. Aro moikhan laga pastor ke bishi thanks di ase, tai aji nai hoile bi ami ke aji laga program te gari dia karne. Aro chairperson ke bi dhanyabad di ase, ami ke etu somai dia nimite. Aji iman bi din bhal na, gorom bi nai bishi. Isor laga morom. Etu opportunity moi achanak paise, miss pra, Friday rati te kotha nimite. To moi dikhi ase, short sharing ase. Etu bhabi thakise, moi ki kobo na aji to. Eneka bhabi thakise, to bhabi thaka time te ekta Bible verse moi laga favorite, moi laga mind te ahise. Aji to etu kobo koi kena moi olop etu preparation kuri kena ahise. Etu to yate kiman manu khan buhi kena ase, moi ekjon laga back side te likhi kena ase. So brother, please come over here once. Yeah. Aji moi Bible open nokuribo, Bible tu tai logote ase aji. Na, yate likhi kena ase, Philippians chapter 4 verse 13. "I can do all things through him who gives me strength." Na, please, thank you. Etu tu apni laga bi favorite Bible verse thakibo pula na, etu para back side te likha. Aru ekta side te ase na, last week apni lagaise, moi dikhise etu bi. To etu bi moi laga favorite ase. "I can do all things through him who give me strength," koi kena ase. Etu to Paul para likhise, tai to ketia prison te thakise, jail te thakise, etu time te Paul likha ase, aru tai ketia etu likhise, etu time te Paul to bishi dukh te thakise, Roman soldier khan tai ke bishi dukh di thakise, tai ke mari thakise, aru etu likha time te tai jail te thaka time te tai bhal khabo napare, tai bhal bhat napai, aru bhal para ghumabo karne bi tai karne jaga thaka nai. Hoile bi tai to give up kora nai. Tai continuously tai likhise, manu khan ke encourage kurise. Eneka Paul, etu para Paul koi ase, moi sob kuribo paribo, kile koile to Isor para moi ke takot di kena ase, koi kena ase. To etu Philippians chapter 4 verse 13 para moi tinta point ani kena ase. Ektu piche te ektu moikhan jai kena jabo. First hoile to, "He is my true friend." Na, "He is my true friend." Yate kiman ami khan ase, moikhan laga sob ekjon hoile bi ekjon na, moikhan laga best friend ase na nai? Na? Kunba nai naki? Sob ke ase to na? Sob ke ase, moi ke bi ase, apni ke bi ase, sob ke ase na? Best friend. Apni karne moi sob kuribo paribo koa manu bi ase na? Aru ketia ami khan dunia phale jabo, kiba ekta problem te moikhan phusi jai, etu time te moikhan laga best friend moikhan ke help kuribo napara hoi jai ketiaba na. Hoile bi Isor para ami khan ke ketia bi nachare. Best friend koile to apni khan laga na, apni khan laga etu dimag te ki ahe? Best friend koile to. Aru ami khan sob youth khan ase, apni khan laga na bachelor life te mota, especially mota para maiki khan ke bishi promise kore na, apni karne moi itu kuribo, apni karne moi itu kuribo, itu ani dibo, eneka koi. Hoile bi moikhan laga life khotom hua time te itu khan naparibo, itu khan napare. Moi ekta example dibo, duijon sathi thakise, mota mota thakise, duijon sathi. Tai khan toh ekdom best friend ase. Bhat khabo, utu time te bi logote thakibo, berabo, utu time te bi logote thakibo, uthi jabo hoile bi logote, aru tai khan toh ketia bi ekjon ekjon ke nachare, eneka ekdom best friend. Aru tai khan ekjon ekjon ke ekdom bishi hope thakise. To ekdin toh tai khan ek alag bosti te jabo. Aru u alag bosti te jabo koile ekta dangor ekta jungle na, jungle par hobo lage. Aru utu jungle par hobo karne tate toh janwar khan na, ekdam bhoi kha laga janwar khan bishi ase. Aru tai khan toh etia tai khan laga journey toh start kurise, alag bosti te jabo karne. Jai ase, jai ase, etia etu jungle to takhan punchise. Jungle na ghusa age te takhan to ekjon ekjon ke best friend ase, ekjon ekjon ke hope ase, hoile takhan promise kurise. Moikhan duijon, moikhan promise kuribo. Kile koile to moikhan najane, moikhan laga jiban te etia ki hobo. Kile koile to etu jungle te bishi dangerous na, enemy khan ase. Kiba ekta moikhan laga etia ja time te happen hole, apni moi ke na charibi aru moi bi apni ke na charibo, aru duijon to hath dhuri kena moikhan to bhoi na khai kena jabo, enika promise kurise duijon pra. Duijon pra okay hoise promise kuri kena. Tai khan to jungle te etia ghusise. Jungle te ghusa piche te etia middle of na, jungle laga middle te ketia punchise etu time te, you know, balu na, bear. Etu to takhan tale ahi ase. Etia to bhoi khai ase takhan to. To duijon sathi khan, ekjon to ghas te uthibo pare, ekjon to ghas te uthibo na pare. To ketia etu bhalu to osor te punchi ase, etu time te ekjon sathi to ekjon ke chari kena ghas laga upor te uthi dise. Ekjon to uthibo na pare, tai to niche te ase. Etia eku option nai, punchi ase, ifale polabo koile bi bishi dur ase, age jabo koile bi bishi dur ase. Uphale bi jabo na pare, iphale bi jabo na pare. Aru tai laga sathi ekjon to ghas upor te uthi ase, tai ke chari dise. Tai to uthibo na pare, eneka hoi jaise. Tai to eku option nai. Last te bhalu to tai laga osor te ahi ase, etu time te tai to kiba rasta te giri jaise, giri kena bhalu to tai laga osor te punchise, tai to tai laga saas to ekdam tai to ruki jaise, mora nishina acting kurise tai. Bhalu ahi kena tai ke eneka sungi kena bhalu to wapas jai jaise. Aru bhalu to manu khan koi, kon pura muri kena ase na, saas nai, takhan ke nakhai, eneka koi. To bhalu pura tai ke kha nai. Bhalu to jai kena aru jungle te ghusi jaise, etu time te ghas te utha sathi to niche te ahise, niche te ahise aru tai bi uthise. Uthi kena ghas te utha sathi to tai ke koi ase, "Sathi, apni laga kan te bhalu ki koi thakise na?" Eneka hudi ase. To utu sathi pura koi ase, "Sathi, bhalu pura moi ke koise, apni nisina sathi logote na, sathi to na bonabi, friendship na bonabi," eneka koi kena jaise, eneka koise. Etu na moikhan jabole pare. Dunia laga sathi khan moikhan ke kobo pare, "Moi apni logote etia ase na, apni na mora tak moi apni logote thakibo pare," eneka bi kobo pare. Hoile bi etia moikhan laga life te kiba ekta happen hobo, etu time te utu sathi to na thakibo. Utu time te moikhan logote Isor pura thakibo. Ekjon evangelist thakise, evangelist to berai, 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 berai kena kam kore. Alag bosti te jaise kam kuribo karne, rati hoi jaise. Rati hoise, ekjon laga ghor te jaise, alag manu khan laga ghor te jai kena jaisile, manu khan bemar ase. Bemar tate tai takhan karne pray kuri dise, takhan toh Isor laga morom, Isor laga asirwad takhan toh dikhibo parise. Aru etu evangelist ke takhan toh rati te thakibi aji, kali jabi eneka koi kena tai khan ke rakhise. To utu bosti laga manu khan toh ekdom Hindu thakise, sob ekdom pure Hindu thakise, kon bi Christian thaka nai. To evangelist tate thaki kena tai toh next din te bi tai ghor te aha nai, tai tate thaki kena aru evangelist kuribo jaise. To manu khan pura tai ke target kurise, maribo tai ke koi kena. To tai evangelist kuri kena manu khan ke pray kura time te berai berai kena tai toh rati hoi jaise. Ketia wapas aha time te manu khan tai ke maribo karne ekdam rasta te, tai kon rasta te ahibo, etu rasta te tai khan toh tai ke maribo koi kena ready hoi kena ase, dao khan loi kena ready hoi kena ase. Etu time te tai wapas aha time te ketia tai khan ready hoi kena ase, manu khan lukai kena ase tai ke maribo karne. Utu jaga te ketia evangelist pura pahunchise, utu time te evangelist logote, evangelist toh eklai thakise. Hoile bi ketia takhan laga osor te pahunchise, utu time te evangelist logote toh bishi manu takhan dikhibo parise. Etu kile koile toh Isor laga morom. Isor pura koi, "Apni jabi, apni laga piche te moi ase." Aru moikhan Isor karne kot jabo, Isor karne moikhan ki kuribo, tai moikhan karne rasta dikhai dibo. Aru second point toh hoise, "He is my strength," na? Tai toh moi laga takot ase, takot ase. Moi age te koise, Paul pura tai toh jail te thakise. Jail te thaka time te tai bohibo bi bhal nai. Tai ghumabo karne bi bisna toh bhal nai, bhat khabo karne bi bhal nai, tai ke toh Roman soldier khan pra tai ke toh torture kuri thakise, mari thakise, hoile bi tai toh give up kora nai. Tai toh moi etu na paribo koi kena tai toh etu thara nai. Tai continuously book khan likhise, continuously tai manu khan ke encourage kurise. Tai har mara nai, hoile bi Isor tai ke tagot kurise. Isliye Isor laga tagot moikhan laga jiban te thakile moikhan sob kuribo paribo. Aru moikhan laga understanding te, moikhan laga tagot te kiba ekta moikhan kuribo koile moikhan naparibo. Moikhan Old Testament, Proverbs aru Ecclesiastes moikhan jabo pare. Na, moikhan laga tagot te moikhan ekko kuribo naparibo. Moikhan laga understanding te moikhan ekko kuribo naparibo. Isor laga tagot nohoile. Aru last point toh hoise, He is my Savior. He is my Savior. Na, tai toh moikhan ke save kura Isor ase. Tai toh moikhan laga life toh save kura ekta Isor ase. Moikhan last time moikhan laga brother pra testimony hoise. Na, tai ke Isor pra kina tai ke save kurise, tai laga testimony toh tai share kurise. Prophecy pra koise, tai apni muri bole thaka ase, hoile bi Isor apni ke bachai kena yate lui kena anise koise na, prayer center te tai laga testimony share kurise. Tai kiman, tai toh testify kurise Isor laga morom. Eneka moikhan laga Isor ase. Moikhan laga Isor toh kiman bhal na. Moikhan every time moikhan koi Isor bhal ase na. God is good na. Our God is good all the time, all the time. God is good. Father, Isor ene koa nohoi na. Moikhan laga life te kina kina situation ahile bi, moikhan ki ki moikhan laga life te struggle face kurile bi, moikhan toh Isor ke believe kuribo lagibo. Moi sob kuribo paribo, Isor moi ke takot di kena ase, eneka moikhan believe kurile, moikhan laga dream toh ki ase, Isor karne, aru moikhan personal karne, moikhan toh etu achieve kuribo paribo. To, yate boha moi laga sathi sathi khan, moi kobole jai, etu kobole mon jai ase, moikhan toh Philippians chapter 4 verse 13, etu toh moikhan laga mind te ekla nohoi, moikhan laga mon te moikhan install kuri kena etu toh lobo lage, aru bhabibo lage, morning, every time, morning, evening, moikhan toh etu yad kuribo lage, moi sob kuribo paribo, moi na para etu dunia te ekko nai, eneka moikhan believe, moikhan faith thakibo lagibo, ena hoile Isor moikhan ke, moikhan laga life te tai use kuri kena loi jabo.